Wel, dyma ni nôl unwaith eto yn y Gell. Gobeithio'ch bod chi yn dal i gadw'n iach. Un o'r pethau sy'n ynghalanogi fi wrth i mi wneud y myfyrdodau yma di'r negesïau bach dwi'n gael gan rai ohonoch chi. Ambell un di cysylltu'n deud i bod nhw yn ei mwynhau nhw. Nid chwilio am gonmoliaeth ydw i mewn gwirionedd. Ond mae braf gwybod bod yna bobl eraill yn meddwl am Iesu adeg y Pasg fel yma. I ddweud y gwir, mi ddoth na un neges ddoe o California o bob man. Diolch i chi sydd wedi cysylltu. Ond nid yma i sôn amdana i, ydw i. Da ni wedi bod yn meddwl am Iesu'n dydyn ni yn ystod yr wythnos fawr sy'n arwain at y Pasg. Ac un o'r digwyddiadau mae Ioan yn sôn amdano fe ydy fod na rai Groeged wedi dod i geisio Iesu. Nid i bod nhw angenrheidiwyd yn dod o wlad Groeg. Groeg oedd yr iaith gyffredin yn yr ardal, wel, mewn gwirionedd trwy rannau heleth o'r ymerodraeth Rufeinig ar y pryd. Union fel mae Saesneg yn iaith gyffredin i rai rhannau o'r byd y dyddiau yma, neu Arabeg yn y Dwyrain Canol. Felly, cenedl-ddynion oedd rhain. Rhai oedd am weld yr Iesu yn fwy penodol efallai am gael sgwrs efo Iesu. Daeth yr rhain at Philip a oedd o Bethsaida yng Galilea a gofyn iddo, Syr, fe hoffem weld Iesu. Ond efallai bod rhai yn meddwl pan bod rhaid iddyn nhw wneud y fath gais, ond i doedd Iesu yn Jerwsalem yn siarad efo'r bobl. Ond falle bod yna fwy nag un rheswm pam bod nhw wedi gorfod dod at Philip. Yn gyntaf, mae'n bosib bod Iesu'n dysgu yn y deml. A doedd gan cenedl-ddynion ddim hawl i fynd i mewn i'r deml. Mi oedd na gyntedd i'r cenhedloedd ar gyrion y deml fel petai oedden nhw'n cael mynd fanno, ond o ran mynd fewn i'r deml go iawn, dim ond i ddewon oedd yn cael mynd, ac i ddweud y gwir oedd na arwyddion mawr ar y drws yn deud, dim ond i ddewon sy'n cael mynd heibio o'r pwynt yma, a tydi awdurdodau'r deml ddim yn gyfrifol am beth sy'n digwydd i unrhyw un arall sydd yn mentro fewn heibio man hwn. Felly, os oedd Iesu'n dysgu yn y deml, doedd dim posib iddyn nhw fedru i weld. Ar ben hynny, mi oedd ambell i rabi, ddweud i gwir, rhan fwyaf o athrawon yr Iddewon, fydden nhw'n ymwrthod ag ymwneud a'r cenhedloedd unrhyw faint mwy nag oedd rhaid, a fydde'r syniad bod nhw'n cael eistedd lawr efo ryw rabi a cael sgwrs efo fo a holio. Wel, na, doedd hynny ddim yn bosib, ac efallai bod rhain yn ofni mynd syth at Iesu ac eto wedi clywed i fod yn wahanol. Felly, beth bynnag di'r rheswm, oedd rhain yn dymuno gweld Iesu. A mae gweld yn thema amlwg yn hanes y gwaredwr. Chydig benodau cyn hyn, mae'r hanes am Iesu'n rhoi diolwg i ddyn oedd di bod yn ddall o'i enedigaeth. Fe gododd y digwyddiad hwn ddadl fawr ymhlith y Phariseaid. Ac yn wir o ganlyniad i beth oedd y dyn yma'n ddeud, dyma nhw'n ei daflu fe allan o'r synagog. Ond nid dim ond am i'r dyn mae gael ei olwg naturiol yn ôl oedd Iesu. Pan ddoth o hyd iddo bellach ymlaen gofynodd iddo, a wyt ti yn credu y mab y dyn? Atebodd yntau, pwy yw ef, Syr, mwyn i mi credu ynddo? Fydda Iesu wrtho, rwyt wedi weld ef, yr un sy'n siarad â thi, hwnnw yw ef. Rwyf yn credu, meddai'r dyn gan ymgrymu o'i flaen. A wedyn mi ddydodd Iesu rhywbeth rhyfeddol iawn, i farnu y deithim i'r byd hwn, mwyn i rhai nad ydynt yn gweld gael gweld, ac i'r rhai sydd yn gweld fynd yn ddall. Chi'n gweld, oedd y dyn hwn wedi gweld Iesu a chredu ynddo fel mab y dyn, yr un yr oedd Duw wedi anfon i gyflawni'r holl bethau oedd yr Hen Testament wedi deud oedd y Meseia yn mynd i'w gyflawni. Ond oedd y Phariseaid oedd yn deud i bod nhw yn gweld ac yn deall yr ysgrythurau. Doedden nhw ddim yn gweld Iesu fel mwy na ryw bregethwr, wel ryw giw pregethwr mewn gwirionedd, di dod o Galilea. Ac yn wir, un peth oedd iddo sôn
am i bobl garu gilydd neu adrodd rhyw straeon difyr felly ynde. Ond unwaith oedd o'n deud pethau fel mae fo yw goleini'r byd, neu honni mae fo oedd mab y dyn. Wel, oedd o wedi croesi di'r peryglus iawn yn wir, oedd o yn cablu medden nhw. Pa Iesu tybed ydych chi a fi am i weld yr wythnos yma? Iesu'r athro moesol? Iesu'r esiampl gorau? Iesu'r pregethwr oedd o'n iawn am rai pethau, ond unwaith oedd o'n dechrau sôn amdano hynny fel mab Duw, wel oedd o'n mynd dros ben llestri. Neu a da ni am weld Iesu'r gwaredwr, yr un sydd wedi dod o'r nef yn Feseia i'n hachub rhag canlyniadau ein gweithredoedd. I fedru gweld yn iawn, rhaid cael help yr ysbryd glân. Chi'n cofio beth ydodd Iesu wrth Pedr pan ddaru hwnnw ddeud, ti yw'r Meseia mab y Duw byw. Dywedodd Iesu wrtho, gwyn dy fyd Seimon fab Jona. Oherwydd nid cig a gwaed a ddatgyddiodd hyn i ti, ond fy nhad sydd yn y nefoedd. Chi'n cofio yr emyn fach honno? O na chawn i olwg hyfryd ar ei wedd, dywysog bywyd. Tegwch byd a'i holl bleserau yn ei wydd a lwyr ddiflannau. I chelderau mawr ei ddiwdod a dyfnderoedd ei ufuddod, sy'n creu synu fyth ar synu yn rhigolion gwlad goleini. Wrth ni ddilyn hanes Iesu ymlaen i'r groes ac yna i'r bedd gwag, gadwch chi ni ddeud hefyd, fe hoffem weld Iesu. Gadwch chi ni weddio. Agor yn llygaid arglwydd i weld Iesu. Nid yr Iesu dyn ni am ei ddychmygu, nid rhyw Iesu dyn ni wedi ddyfeisio neu'n meddwl yn hynny. Ond gad ni weld y fab go iawn, oherwydd gweld yr Iesu, dyna ddigon ar y ffordd i enau tlawd. Dyma gyfaill beryn ffyddlon ac cael un yn well na brawd. Cofio Dduw Tad eto heddiw am yn gwlad, cofio rhai sy'n dioddau oherwydd yr afiechyd, Covid-19 a phob math o afiechydon eraill. Cofio'r meddygon a'r nyrsys sy'n gofalu amdanyn nhw, a cofio'r llywodraeth wrth iddyn nhw geisio gwneud penderfyniadau. Derbyn yn diolch am dy holl ddaioni, trwy Iesu Grist yn harglwydd. Amen. Wel, eich chi fori gobeithio, dan eich bendith.